zanc deix, laengz zanc deix, laengz zanc deix, please. Happy New Year. Happy New Year gaax. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih fingx-soqv, maaih fingx-soqv ziux jienv, haaix namx gorx ih ndorm aqv. Bun namx haic ih ndorm aqv. Janx-Laauv geh, Janx-Taiv geh. Live TV oc, mbuo jatv ziouc. Baaix bieqc, baaix siang-hnyangx oc, baaix jiem, baaix nyaanh, baaix nzoih, baaix Baaix hnyangx loh. Mbuo baaix, baaix ganh hnamv, yietc hnamv ganh jangx lorqc. Baaix fuqv, baaix loqc, baaix jiem, baaix nyaanh. Jiex liuz siang-hnyangx maiv zeiz maiv naanc. Maaih zeqc naanc gan jienv loz-hnyangx. Jiex siang-hnyangx daaih mbuo yaac wuov, mingh gau yaac taux dorngx. I go first. Faaux mv jiex lorqc, mbuo deix naaiv lorqc, faaux maah, faaux maah, faaux naaiv mbuo dingh duqv lorqc. Ok. Mbuo faaux naaiv daaih ninh mbuo dingh duqv oc. Mbuo aav dangh ninh bieqc mbuo mv haiz waac liuz oc. Nangc juangv mbuo gorx-youz aqv. Naaiv naaiv zuqc daaih zinh dorngc caux yie liuz wuov, jangv huing liuz za'naaic cuotv. Hello everybody. Good morning and Happy New Year. So, mbuo da'naaiv ih hnoi siang-hnyangx hnoi, da'koi wuic. Baengh orn siang-yietv ndorm mbuo ziex dauh baac zorng gaax mienh nzueic gorngv. Ziux faatv deix oc. Gorngv deix waac dorc. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Juang gorx buoz njom nzengc. Buoz njom nzengc, ga'sie namx sutv nor, mienh muoz aac. Ih hnoi saeng-yietv ndorm namx sutv aqv. Baengh orn oc, siang-hnyangx. Yietc zungv mienh muoz da'naaiv. Gorngv deix waac caux nziex. Happy New Year to you too, caux nziex. Baengh orn, longc hnyouv siang-hnyangx. Nzueic sutv aqv, ih hnoi naaiv saeng-yietv ndorm. Haaix dauh zorng jienv nzueic sutv. Mv baac ga'naaiv mingh mbuo yiem go yiem fatv yietc zungv gorngv maaih hnyouv daaih naaiv gorngv wuov, tongx mborqc gengh Tin-Hungh zipv mbuo nyei wuov, loz-hnoi haaix nyungc zipv mbuo buonc nyei leiz-hneic. Laengz zingh camv oc mienh muoz-doic aac, ih zanc yaac buatc meih mbuo gorngv gengh maaih hnyouv daaih naaiv, gorngv longc ninh mbuo zipv yiem jaa-mengh jaa-hnyangx buangh jienv ninh mbuo yietc zungv cing jienv baengh orn, mbuo cing-jaa, norm wuov jauv dongh muonc, mbuo zoux waac. Zaangc horngh louh baan nyei, banh zeic gorngv ceix diuh ceix guoqv nyei, hoqc duqv gorngv wuov cong-mengh nyei, buonv zeic ceix diuh ceix guoqv. Mbuo naaiv daaih mingh ndau ziqv douz maah, maaih wuov ziqv dangh nor kuh yiem deix aqv. Hmuangx deix naaiv yiem taux ndaamv muonz mv baac mv jangx dingc diuh jouh niaa. Siec kuaaiv naaic buonv nzongc, siec kuaaiv buonv nzongc nyei. Hnangv naaic baac yie bun siec kuaaiv naaic ni. Hnangv naaic yie bun siec kuaaiv lorqc. Siec kuaaiv nyei mv gaux, yie ganh sai ganh nyei. Baaix guangc loz-hnyangx, baaix siang-hnyangx. Yietc dauh mbu'ziex. Come on. Baaix hnyangx, baaix siang-hnyangx. Maaih deix sieqv dorn ganh duqv zeiv oc, mv gaax maaih zeiv nyei fai. Ih hnoi buatc mbuo zorngv aqv, zorngv duqv nzueic. Mbuo yaac nduov duqv nzueic, mbuo jiex hnyangx dauh dauh nduov, mbuo yaac duqv baengh orn, duqv yiem duqv nyanc. Dauh dauh ih hnoi da'naaiv duqv Tin-Hungh ceix fuqv ceix loc bun mbuo jiex dangh duqv laengz zingh. Norm biouv yiem baac zingh se duqv guangc gong daaih oc. Liuz ndau wuov zoux ziouv ndaauv nyei, wuov jienv, laengz zingh lorqc. Laengz zingh Waanc Zouv orqc, Waanc Zouv guei laengz zingh, capital laengz zingh, deix duqv bung oc, maiv buatc dorh bung, laengz zingh oc.